Nuko kumburi tukaba turiko tugana noneho ku musozo w'umwaka wa 2024. Aha nkakubwira ko neza na neza iri genekerezo turiko ry'uno munsi, aho dusigaje iminsi mike cane inaharurwa ndetse kugira ngo dutangure umwaka 2020, 2025. Nako aho no kubwira ko abantu bose bahurikiye mu muryango w'abakristu bariko bitegurira umunsi mukuru mwiza wa Noel. Ariko hariya anye umunsi mukuru wa Bonane akaba ari umunsi mukuru utaba werekeye idini kanaka. Hariya anye abamizirima barahimbaza umunsi mukuru wa Bonane canke umunsi mukuru w'umwaka mushasha. Hariya anye abakizwa, abaki n'abaki, abakatolika, abayehova, abapantekote, hariya anye n'ayandi madini atandukanye nayo nyene arahimbaza umunsi mukuru wa Bonane. Ariko harya anye hakaba n'iyindi minsi mikuru ibiranga amadini. Muzi ko umunsi mukuru wa Ramadan abakizwa ntibawuhimbaza, umunsi mukuru wa Ramadan abakatolika ntibawuhimbaza. Ariko hariya anye na Noel ndakeka ko noneho nivyo abamizirima sinzi ko bawuhimbaza. So nuko rero umusatirizi nkaba ngarutse noneho kuri iyi post, ko muri iyi post iriko iravugisha abantu isi nzima, aho Shahrukh Khan canke Shahrukh Khan, umwe mu bahiti mu vyamamare noneho kw'isi, umwanditsi w'amafilm, umwanditsi noneho ava mu gihugu c'Ubuhinde, ico gihugu kikaba kiri ku mugabane wa Aziya, aho nka Shahrukh Khan, umwe mu bakinyi ba sinema bamamaye cyane ku rwego rw'isi, ari nawe mwanditsi kumbure w'amafilm ari romantique. Amwe mu masinema yagiye arakina, hari sinema yitwa Baazigar, hakaba sinema yise hariya anye amasinema yagiye arakina ni menshi cyane. N'amasinema menshi cyane yagiye arakina, hakaba sinema yakinye yitwa Fana, sinema yakinye yitwa nde hariya anye hariya anye muca mwumva twa tunaci ka kanaci kagiye karakunda. Hariya anye sinzi kuririmba. Iyi rero post kumbure selfie y'ibihe, selfie y'imyaka, iyi ni selfie kumbure y'umwaka, selfie yafashwe ari Shahrukh Khan ari kumwe n'umukinyi rurangiranwa ku isi ariwe Cristiano Ronaldo canke CR7. Iyi selfie ikaba kumburi ari selfie iriko iravugisha abatari bake, ati eske ivyamamare bibiri bikabonana maze bigakubita selfie hamwe? Aha bari muri stade bujyanye stade mbe yoba ari iyahe? Abantu bakurikirana inkino z'umupira w'amaguru ngira muca mubona iyi stade iyo ariyo. Nuko rero nkuko reko ndabikubwira, iyi selfie ikaba yapostinzwe kuri Facebook ya Shahrukh Khan, ikaba imaze gushitsa aba followers bangana gute gabasha? Ngenda barabire aba followers kumbura iyi foto imaze gushikana. Ifoto yapostinzwe kuri platform Facebook ya Shahrukh Khan, aho no kubwira ko imaze gushikana abantu bamaze kuyiraba bangana n'500,000 na mu gihe gito cyane. Ca wiyumvira abamaze kuraba, abamaze gufyonda like bangana n'500,000 na. Ibi rero bikaba ari ibintu kumburi biriko biratangaza abatari bake. Noneho si ibitangaza gusa, no kubwira ko abantu ntibatangajwe n'abantu bamaze kuraba iyi selfie, ahubwo batangajwe n'ukuntu abantu babiri bagiye guhura rero bugaca bahurira muri stade. Ibi rero bikaba bitaba bitari bimenyerewe cyane, aho umukinyi wa sinema ashobora guhura kumbure n'umukinyi w'amareresi, aho kenshi bidakunda guhura ko n'umuririmbyi, kubona post y'umuririmbyi, umusuperstar w'umuririmbyi ajyana ifoto canke ajyana selfie n'umusuperstar w'umukinyi wa football. Ibi rero vyarakozwe, aho kabisa Cristiano Ronaldo canke CR7 yari kumwe na Shahrukh Khan, umwe mu bakinyi b'amasinema b'igikundiro. Nkanakubwira ko ubu niwe mukinyi w'amareresi ku rwego rw'isi afise abafana bamukurikirana benshi cyane b'abigeme. Iyo mvuze rero abafana benshi cyane b'abigeme, n'abafana benshi cyane b'abakobwa. Shahrukh Khan rero akaba yarifatiye imitima yabo. Ni nawe kandi iyo yanditse filme. Aba ari filime kabisa ibirimwo romantique cane. Ndakubwira ko filime ya Shah Rukh Khan uyiravye, naho woba wavuye mu rukundo, uhita urusubiramwo, bivanye n'ukuntu uwo mutipe yandika, noneho ivyo aba yanditse akabigwamwo, ukabona ko vy'ukuri abirimwo, ari romantique, ukabona ko vy'ukuri kabisa. Reka nakubwire ko hariya anye kumbura vyabaye ibintu biryohera cane n'abafana b'umupira ba football club, ba football, aho baryohewe cane kubona icamamare cabo Cristiano Ronaldo bajyana ifoto na Shah Rukh Khan. Ariko kandi nkakubwira ko Shah Rukh Khan kandi nako Cristiano Ronaldo canke CR7 ni umwe mu bakinyi b'umupira w'amaguru bafise abafana benshi cyane ku isi nzima, abafana benshi cyane ku isi nzima, la majorité akaba ari abakobwa. Abantu benshi bakibaza ati: "Eske aba bantu bahuye kubera ko bose basanzwe bari romantique?" Nkakubwira ko uwundi muhitinzi ku isi nzima asanzwe ari Lionel Messi, nimero 10. Ariko Lionel Messi akaba atazwi cyane kuba ari romantique, noneho akaba atazwi cyane mu gukundwa n'abigeme canke mu gukunda abigeme nk'uko uyu CR7 canke Cristiano Ronaldo ari. Kandi tukaba tuzi ko mu Buhinde hari ibindi vyamamare bitandukanye bikina amasinema, hakaba nkande nako nibutse ko na Baazigar ni sinema yanditswe na Shah Rukh Khan. Hakaba abandi bakinyi b'Abahinde b'ivyamamare nk'aba Ndegabasha ni benshi cyane, hakaba nk'aba Rohit, nk'abandi umukinyi yakinye sinema, iyi sinema irakundwa cyane ku rwego rw'isi, sinema je kw'izina rya Krish, akaba ari Hrithik Roshan, nawe nyene akaba ari umukinyi w'icamamare, ariko akaba atanganya abafana b'abakobwa na niki camamare ariwe Shah Rukh Khan. Hariya anye bandi uwundi kandi ninde uyu ntuze yagabasha no yo, nawe nyene akaba ari icamamare gikomeye cyane ku rwego rw'isi, ariko akaba atabafana benshi b'abakobwa afise nka Shah Rukh Khan. Nkakubwira ko ibi biragaragara kumburi no mu ndirimbo abaririmbyi bagenda baririmba bavugamwo ati: "Naho noba mfise urukundo ntigongana no rwa Shah Rukh Khan." Ivyo biragaragara mu ndirimbo z'aba superstar batandukanye, aho iyo bavuze urukundo izina rya Shah Rukh Khan ridahara. Ibi rero bikagenda bigaragaza kumbure how Shah Rukh Khan aba akunzwe cyane n'abakobwa. Hari anye ibinyamakuru bitandukanye aho vyapostinga kumbure abakobwa bapfira noneho CR7 canke Cristiano Ronaldo, aho Cristiano Ronaldo kumburi igisagara bagiyemo gutemberamwo hatabura abakobwa nk'igihumbi baraba bamubonye canke bagwa igihumura bamubonye. Aba bahitinzi rero babiri bakaba rero bari kumwe kumburi aha muri iyi stade mubona, kumbure bagize ati ko twese dusanzwe turi abahitinzi kandi kumbure duhurira muri ibi, reka duhite dufata agaselfie. Aka gaselfie rero aho mubona ko kaciye kanadomeka, karadomeka, bica bituma kumburi aba bompi canke aba bose kubona bose ari abantu bari romantique, ari nabo bahitinzi ba mbere ku isi bafise urukurikirane rw'abakobwa benshi babakunda, noneho abakobwa benshi babafana, nabo bahise bamenya ko vy'ukuri bahujwe n'ico kintu, baca birira agaselfie, maze selfie ipostinga uko, maze selfie ija guhurumbirwa n'abantu benshi, aho mubona ko kumbure n'abakoresha ama Facebook atandukanye, amapaji ya Facebook, nabo nyene bahise babapostinga ku mbuga canke ku mapaji yabo kugira ngo nabo nyene bagaragaze iki kintu kizima bakoze. Musatirize rero nkaba nari ngaha kumburi kugira ngo nsubire ndabereke ko ndahari, kandi mba ndi update kugira ngo ndabashikire aha canke hariya, noneho na cane cane muri objectif nyene yo gusangira umunezero namwe. Reka rero ndabipfurize kumburi imyiteguro myiza ya Noel canke Bonane, kumburi aho. Na cane cane mwo kwiyubara cane, kuko iyi minsi mikuru, imwe mu minsi mikuru, iyi minsi mikuru kumbure irangiza umwaka, iba imwe mu minsi mikuru iba yiharijwemwo canke yiganjijwemwo ama accident y'ubwoko butandukanye. Rero iyubare kugira ngo tuze duhurire muri 2025, tukumbure turi kumwe twese hamwe kugira ngo tujye umwaka mushasha wa 2025. Ariko ubu narababwiye ko sinzongera kuvuga ngo mukore s'abonner canke subscribe, kuko nta muntu n'umwe akunda ijwi ryanje canke akunda ibiganiro vyanje atarafyondera ahanditse s'abonner canke subscribe.